Saluton al ĉiuj, jen Ivo die vie dio. Kaj hodiaŭ nokte mi volas paroli pri la diferenco inter kamparano kaj urbano. Ĉar mi estas kamparano, sed mia edzino estas urbano. Kaj fakte la diferencoj estas iom amuzaj. Ekzemple, ĉi tie antaŭ kelkaj horoj pluvegis torrente, kaj mi ŝatas la sonon de la pluvo kiam ĝi plaŭdas kontraŭ la tegmento. Mi tre ŝatas tiun sonon, kaj fakte ĝi estas kvazaŭ muziko por mi. Kaj fakte, tempe al tempe, kiam mi estas en la lito kaj mi aŭdas tion, mi endormiĝas, ĉar mi simple ne povas ne dormi. Mi ŝatas la sonon tiom multe. Ĝi estas kvazaŭ ĝi estas melodio por mi. Sed por mia edzino, ŝi simple kuŝas tie kaj diris: "Fek, mi ne povas dormi. Ĝi estas tro laŭta. Ah, fek al tio." Kaj des pli amuze por mi estas tio, ke kiam la trafiko estas laŭta, mi ne povas dormi. Mi tre malŝatas la sonon de la aŭtoj kaj la pretpasantoj, kiam ili batalas kontraŭ unu la alia meze de la nokto. Mi tre malŝatas tiun sonon. Kaj jes, estas stranga, ĉar mi pensas, kompreneble estas pro tio, ke mi kreskis en la kamparo, do mi simple ŝatis la sonon de la pluvo kontraŭ la tre maldika tegmento. Sed jes, mi simple volas montri tion. La alia diferenco estas kiam mi vojaĝis al Tasmanio, ĉar tie mi laste estis antaŭ mi moviĝis al granda urbo Sidnejo. Kiam mi vojaĝis tien kun mia edzino, mi memoris, ke mi veturigis la auton al domo de mia familio, kaj survoje mia edzino vidis bovinon flanke de la vojo, kaj ŝi diris: "Haltigu la auton, haltigu la auton, mi volas vidi la bovinon." Kaj mi diris: "Kiel? Ĝi simple estas bovino." Sed mi ne rimarkis, aŭ mi simple ne sciis antaŭe, ke ŝi fakte neniam en la reala mondo vidis bovinon. Kaj mi mem, mi kreskis kun multege da bovoj, multege da kaproj, ŝafoj, porkoj, ĉiuj el tiaj bestoj. Fakte mi kreskis dum iom da tempo sur bieno. Sed por ŝi kreskis en la urbo kaj neniam antaŭe dum pli ol 20 jaroj, ne pli ol tio, dum preskaŭ 30 jaroj neniam antaŭe vidis bovinon en la reala mondo. Do tio estas iom interesa, ĉar ŝi staris tie iom proksime de ĝi, ĉar inter ŝi kaj la bovino estis barilo, kaj ŝi volis proksimiĝi al ĝi, sed ŝi timis, ĉar ŝi ne scias, ĉu la bovino murdos ŝin, aŭ ĉu ĝi volos ataki ŝin, aŭ ĉu ĝi simple starus tie kaj manĝus sian herbon. Ŝi tute ne scias. Kaj mi diris: "Simple prenu kelkajn herbojn kaj donu ĝin al la bovino." Kaj ŝi diris: "Ĉu mi povas fari tion? Eble ĝi volas mordi min." Kaj mi diris: "Ne, estas bovino, ĝi ne volas fari tion." Kaj kompreneble ŝi prenis ĝin kaj donis ĝin al la bovino, kaj la bovino simple rigardis ŝin dum momente kaj tiam komencas manĝi el ŝia mano. Kaj ŝi estas tute ŝokita. Ŝi staris tie kaj diris: "Ho, foto min kun bovino, mi volas sendi ĝin al miaj amikoj en Ĉinio." Kaj tio estas iom amuza. Kaj tiuj estas la du grandaj diferencoj, sed verŝajne estas multe pli da diferencoj. Ekzemple, mi tre malŝatas tumultojn. Ekzemple, ĉi tie en Sidnejo ofte estas grandaj homamasoj, kaj mi simple ne ŝatas esti ĉirkaŭ tiom multe da homoj. Sed kiam mi estas en Ĉinio kaj ĉi tie en la tre popularaj partoj de Sidnejo, ĉiam estas grandaj tumultoj da homoj, kaj mi simple sidas tie kaj volas, mi ne scias, eskapi, ĉar estas tro multe da homoj, ŝajnas ne natura al mi. Sed jes, tiuj estas la ĉefaj grandaj diferencoj. Sed nun mi volas scii pri vi: ĉu vi estas kamparano aŭ ĉu vi estas urbano? Ĉu vi estas urbano, kiu loĝas en la kamparo, aŭ ĉu vi estas kamparano, kiu loĝas en la urbo? Do diru al mi sube en la komentejo, kaj diru al mi kelkajn el viaj rakontoj, ĉar mi volas aŭdi pri tio, ĉar ĝi interesas min. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi rajdas bovinon al vi, kaj ĝi atakos vin kaj manĝos vian kapon. Kaj se vi ŝatis la enhavon de mia kanalo kaj vi volas helpi min kreskigi ĝin estontecen, vi povas per nur eta donaco ĉe mia Patreon paĝo. Necesas nur $1 monate por vere helpi min. Do, dankon, kaj jen miaj subtenantoj.